Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣer Jimmy Sarah Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi ɣer-wen. Ass-agi, tebɛet-iyi-d ad wen-d-xedmeɣ amek xeddmeɣ lemsemmen. Dagini ṭṭfeɣ awren n la fine. Par exemple, ad teṭṭfem kilu n wewren, kilu n smid, ad s-ternum 50 grammes n la farine, rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ akked lemleḥ. Lemleḥ dagi xedmet-t akken i wen-ihwa. Dagini imir ad t-sxelḍeɣ s waman. Ha-t-an twalam amek i t-sxelḍeɣ. Jemɛet-tt-id bien, ur wen-yenni ara Rebbi rket-tt, nekk juste dagi jemɛeɣ-t-id, cuddet-tt akkagi mliḥ mliḥ daxel n ṣṣak, rret-tt s afrijidir. Nekkini rriɣ-tt s afrijidir ṣṣbeḥ almi d tameddit i t-xedmeɣ. Dagini ata mi t-id-ddmeɣ, deggret-tt ciṭṭuḥ. Non, ata déjà twalam, twalit amek yuɣal. Mi ara wen-iniɣ afrijidir yettaɛrak-it, afrijidir yettaɛrak-it. Après dagi amek ara s-txedmem? Rnut-as citituḥ, citituḥ n waman, alamma teffeɣ-awen-d la pâte, walit amek. Balak ad tessilxeqem la pâte-nwen. Dagini tura amek ara s-xedmeɣ? Ǧǧiɣ-t ad yestafu akken citituḥ, waḥed 5 dqayeq kan, imir sbuniɣ-t. Xedmeɣ-t d tibuniyin akkagi, c'est des petites boules akkagini. Imir ǧǧiɣ-t, ǧǧiɣ-t, zemreɣ ad wen-iniɣ ǧǧet-t akkenni ama ssaɛa, ama 2 swayeɛ, bac akken ad wen-yers, simal ad yettrusu, simal ad yelhu. Dagini ṭṭfeɣ ciṭ n zzit, xedmeɣ-t akk akkagi gar tbunit akked tayeḍ, bac akken xas ixdem-awen, xas mi ara ters akkenni, ur wen-ttaṭṭaḍent ara, xas neṭḍent, yeshel amek ara tent-id-txedmem. Dagi, imir win nniɣ-awen, ǧǧiɣ-t ad yers, dagini yers, walit la façon-inu nekkini, amek ttejbadeɣ lemsemmen. Aha, walit, walit amek sexdameɣ ifettasen-iw, amek, ha, yiwen ufettus ad ittejbad, wayeḍ ccɣel ad t-id-ideggir, d adeggir i d-ideggir afettus-nni nniḍen. Dagini a tullas, mačči deg yiwwas ara tiḥfiḍemt. Tsiyimt-d ciṭṭuḥ, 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 kul yumayen, 3 yyam, siyimt-d tlata neɣ rebɛa akkenni, alamma tuɣalemt ad tissinemt. Mačči deg yiwwas, ma nekkini ur d-kkireɣ ara ssneɣ. C'est juste le fait ssewwayeɣ, ssewwayeɣ, yettuɣal yettqɛad-iyi akkagini, walit dagi, mi ara tjebdem akkagi, ccɣel d iranen, ula d iran ur iseɛɛu ara. Twalam-iyi-d dagi xedmeɣ le papier cuisson, nekk dagi le papier cuisson acḥal i t-xedmeɣ? Xedmeɣ 28 sur 28. D timsemment tameqqrant, dagi c'est juste sbeɛdeɣ akkagi aportable, suliɣ-t mliḥ, ur d-banent ara. Dagini, lemsemmen n tririt, nekkini, tagi d la commande, ad t-rreɣ. Ha-t-a dagini ad ssewweɣ tinna n daxel, ad ssewweɣ akk qbet, ad t-ḥesbeɣ, par exemple, ma xedmeɣ 40, ad ssewweɣ 20 treqqaqin-agini, akkagini. Après, ad uɣaleɣ ad tt-rreɣ ta deffir ta. Walit, Allah ibarek, awren-agini sexdameɣ beɣliya, agrodive, agrodive beɣliya. Ma nniɣ-awen-d ttewḥid, ama d arqaq-is, ama d la fine, ama d moyen, ma nniɣ-awen tɛeddan, tɛeddan. Dagi tura kkseɣ akk tireqqaqin-nni, tidak xedmeɣ daxel, xedmeɣ ayen xedmeɣ. Uɣaleɣ tura ad uɣaleɣ kif kif. Ad ddmeɣ yiwet tbunit, ad tt-jebdeɣ akken jebdeɣ tamezwarut-nni. Walit-d après acu ara s-xedmeɣ. Xeddmeɣ-t nekkini à la façon n zik-nni. Dagi ad ddmeɣ, walit amek tella, amek gant terqaqin-nni n daxel. Ur sɛant iran, ur sɛant acemma. Ma nniɣ-awen-d ttewḥid, d ttewḥid. Ha-t-an. Dagi tura, ad s-id-jemɛeɣ akkagi, tagi semɛet-iyi. Anda akken ad twalim tzur ciṭuḥ neɣ acu, kemmlet tjebdet-tt akkenni, ad wen-d-teffeɣ d ttewḥid. Walit-tt tura, ta tewwi lǧiha, walit amek ara d-tcufu. Mi ara wen-d-tcufu akkagini, ça veut dire tfiyuti daxel. Tura, tebɛet-iyi-d kan akkagi, ad twalim amek ara tt-gezmeɣ, amek i d-ffɣent. Et voilà, walit ihi amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen d ttewḥid, walit amek i d-ffɣent, walit ad wen-tt-id-gezmeɣ, walit amek tfiyuti, amek yerḍeb daxel. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i almi d taggara, tanemmirt-nwen.